Shalom. Teˇ g'aˇ le le dawˇ sha gaˇ sha cawˬ piˇ-oˆ mehˍ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2025 hk'awꞈ, April ha pa 26 nyi, shiˉ peuˬ hk'awꞈ nyi, nuˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon co ha caˇ tuˬ G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 12, ka naˉ 1. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha ha k'aˉ ve awˬ bon teˇ hpaˍ htaꞈ pa taw ngaˬ nawˬ hui htaꞈ chi hk'e lawˬ hkawˉ ve yoˬ. Nawˬ hui ve awˬ to lehˬ, teꞈ chehˇ ve daꞈ kehˬ ve leh G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve tanˇ tuˬ, yawˇ htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ-oˆ. Chi lehˬ, nawˬ hui te keunˍ ve oˉ k'oˍ pui ve awˬ liˇ teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ htaꞈ pa taw daꞈ kehˬ ve tanˇ tuˬ hpehꞈ peuˬ. Daꞈ kehˬ ve leh chaꞈ chiˆ ve k'oˆ ve awˬ ceuˬ chi, teˇ nyi le ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a hpuˇ chehˇ ve, g'a hpanˍ k'ai chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ deˇ hpehꞈ ve yoˬ. Tawˇ pa haˉ te k'o, veuꞈ k'aˇ chaꞈ chiˆ k'ai ve, suhˉ leh daꞈ la kehˬ la tuˬ k'awꞈ te ve, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ teˇ hpaˍ chi ve maˇ daꞈ kehˬ maˇ daꞈ-o ve, ci nu-oˬ ve, kuiˉ-oˬ ve, taˇ caˇ k'oˆ k'o g'awˆ baˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ to kaꞈ haw chiˆ ve meˇ teˇ hpaˍ cawˬ la htaˇ iˉ kaˆ hehˉ baˬ ve yoˬ. Maˇ daꞈ ve veuꞈ k'aˇ teˇ hpaˍ k'o awˬ hk'aw leh kanˉ te htaˇ veuꞈ leh, kehˬ lehˬ ve veuꞈ k'aˇ teˇ hpaˍ k'o awˬ hk'aw leh aˉ hk'aw chehˇ htaˇ leh shu geh k'ai htaˇ, bon yehˬ k'ai htaˇ ngaˬ hui veuꞈ ve yoˬ. Maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ, awˬ peꞈ nuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ k'o, chaw moˍ chaw cuˇ geh ngaˬ hui yuˬ k'ai maˇ haˆ. Chaw moˍ chaw cuˇ geh k'ai htaˇ k'o, veuꞈ k'aˇ kaꞈ kehˬ, awˬ to kaꞈ na maˇ hawˉ hk'a leh bawˆ shehˍ ve hk'aw hui ngaˬ hui te k'ai ve awˬ lawn k'o, nuˬ ve aꞈ chaw yaˇ maˇ ceuˬ. Maˇ daꞈ ve aꞈ chaw yaˇ maˇ ceuˬ, daꞈ ve htaꞈ chaw yaˇ ceuˬ ve htaꞈ pa taw hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ ve teˇ nyi le, maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui geh lo maˇ cawˬ leh, awˬ shaˉ hawˉ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui geh cawˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Cawˬ kaꞈ cawˬ chehˇ tuˬ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, suhˉ veˆ ve awˬ shaˉ k'o mvuhˇ haw yuˬ k'ai ve, chaw yaˇ ve awˬ lawn k'o chaw yaˇ ceh yuˬ k'ai ve, chi pa taw suhˉ veˆ ve awˬ peꞈ awˬ shaˉ k'oˆ ve chaw mvuhˇ haw meuˇ a laˇ k'awꞈ shiˍ hpehꞈ ve hk'e le, chaw yaˇ teˇ g'aˇ ve daꞈ ve maˇ daꞈ ve k'oˆ ve kaꞈ, chaw yaˇ teˇ hpaˍ ve k'oˆ ve yaw ve aꞈ na k'o shiˍ hpehꞈ ve yoˬ. A shaꞈ teꞈ kuiˬ k'o daꞈ ve maˇ daꞈ ve k'oˆ ve lehˬ, chaw yaˇ teˇ hpaˍ yaw ve tawˇ hkawˇ aꞈ na leh ngaˬ hui shiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Daꞈ ve sha taˇ teˇ hpaˍ k'oˆ ve chaw, daꞈ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ ve chaw teˇ hpaˍ geh tawˆ la ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui dawˇ nawˇ taˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi pa taw maˇ shiˍ k'o naˆ, maˇ pawˆ k'o tsuhˆ k'oˆ ve hk'a shuˍ shuˍ, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ daꞈ maˇ kehˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ tsuhˇ baˬ leh, daꞈ kehˬ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ tuˬ awˬ pon loˍ ve, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, ngaˬ hui venˇbaˆ yaˇ teˇ hpaˍ maˇ daꞈ maˇ kehˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peuˬ htaꞈ tsuhˇ baˬ leh, daꞈ kehˬ ve awˬ hk'aw lo hpehꞈ la chehˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon te taˉ laˇ peuˬ. Chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ pa taw ngaˬ hui daꞈ kehˬ la peuˬ, daꞈ kehˬ ve tanˇ tuˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ laˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ te laˇ ve, daꞈ la kehˬ la tuˬ te laˇ ve shehˆ ceuˬ shehˆ htaiˍ cawˬ taˍ ve yoˬ. Awˬ lawn peuˇ ve teˇ ceuˬ, awˬ lawn peuˇ ve teˇ htaiˍ lehˬ, Yeˍsuˆ htaꞈ ngaˬ hui yonˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu lehˬ ngaˬ hui htaꞈ daꞈ kehˬ la tcuh laˇ ve yoˬ. 1 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ 1:2 awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, 2 Hteˇsaˍlawˇniˆ ka naˉ ve 2:13 awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ liꞈ guiˇ leh chaꞈ chiˆ k'uˉ tsuhˇ te ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ ve veuꞈ k'aˇ htaꞈ k'ehˆ baˬ leh iˉ kaˆ hehˉ piˇ leh, veuꞈ k'aˇ awˬ suhˉ k'awꞈ feuˉ piˇ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ngaˬ hui yonˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui maˇ te g'a kaꞈ, G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu lehˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ ve maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ hk'a peuˬ htaꞈ tsuhˇ baˬ laˇ leh, daꞈ kehˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ k'awꞈ teh laˇ ve chi lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ te laˇ ve, daꞈ la kehˬ la tuˬ te laˇ ve awˬ lawn peuˇ teˇ hk'ehꞈ, awˬ lawn peuˇ teˇ maˬ, awˬ lawn peuˇ teˇ htaiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ hk'ehꞈ teˇ hk'ehꞈ, nyiˇ maˬ teˇ maˬ, nyiˇ htaiˍ teˇ htaiˍ lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ shuˍ la tuˬ awˬ pon teˇ nyi le ngaˬ hui htaꞈ daꞈ kehˬ tcuh laˇ chehˇ ve yoˬ. Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 6 ka naˉ 1 te 22 awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, 1 Hteˇsaˍlawˇniˆ ka naˉ ve 5 ka naˉ 23 teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo nyi maˇ k'oˆ, ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ hpawˇ heuˆ tuˬ ve yaˇ miˇ haˉ teˇ g'aˇ lehˬ, yawˇ awˬ to htaꞈ maˇ k'oˆ, yawˇ ve veuꞈ k'aˇ htaꞈ maˇ k'oˆ, hk'a htaˇ kaꞈ kehˬ lehˬ te leh, a shu yawˇ ve awˬ hpawˇ htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ g'a tuˬ awˬ pon gu shawˍ ve hk'a shuˍ yoˬ. Teˇ nyi le le ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ ve maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ yuˬ baˬ leh, daꞈ ve awˬ ceuˬ tiˉ hpehꞈ la tuˬ ngaˬ hui htaꞈ te laˇ chehˇ ve yoˬ. 2 Tiˆmoˉseˍ liꞈ ka naˉ ve 3 maˬ, ka naˉ 16, 17 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui htaꞈ daꞈ la kehˬ la tcuh laˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ lehˬ hk'aˬ hk'e kanˇ paˆ cawˬ ve le tehꞈ k'oˆ k'o, 2 Tiˆmoˉseˍ liꞈ ka naˉ ve 3, ka naˉ 16, 17 awˬ hk'aw lo, Liꞈ hpu hk'a peu-eˬ lehˬ G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu dawˇ pawnˍ piˇ ve htaꞈ pa taw cawˬ la ve yoˬ. G'uiˬsha ve chaw lehˬ hk'aˬ hk'e te leh biˇ ve chaw, daꞈ ve kanˉ teˇ ceuˬ le awˬ pon gu taˍ ve chaw hpehꞈ la tuˬ, Liꞈ hpu lehˬ maˍ piˇ ve, venˇbaˆ hpeuꞈ maˍ piˇ ve, k'awꞈ daꞈ la piˇ ve leh hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ te tuˬ maˍ piˇ ve yoˬ. Chi hk'a peu-eˬ awˬ pon Liꞈ hpu lehˬ awˬ bon cawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha a loˍ maˇ cawˇ ve htaꞈ maˇ te tuˬ, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve htaꞈ te tuˬ awˬ pon ga laˇ te laˇ ve pa taw, teˇ nyi le le G'uiˬsha ve Liꞈ hpu htaꞈ g'aw leh a shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ shuˍ la tuˬ awˬ pon ngaˬ hui awˬ meuˇ awˬ meuˇ daꞈ la kehˬ la tuˬ te laˇ ve yoˬ. Chi pa taw, ngaˬ hui hawˉ hk'aˆ maˇ k'oˆ, yaˇ miˇ maˇ k'oˆ le, awˬ hkiˉ shawˍ ve k'oˆ ve chaw maˇ daꞈ ve htaꞈ yuˬ baˬ leh, daꞈ ve cawˬ la tuˬ te ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui htaꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh te laˇ chehˇ ve yoˬ. Chi ve htaꞈ hkanˍ yuˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi ve awˬ nyiˇ hk'ehꞈ teˇ hk'ehꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ ve shehˆ hk'ehꞈ teˇ hk'ehꞈ k'o, Yeˍsuˆ geh teˇ geh, Yeˍsuˆ htaꞈ hk'a shuˍ shuˍ ve daꞈ ve kehˬ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve yoˬ. 1 Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 3 ka naˉ 2 awˬ hk'aw lo nyi k'o g'a mawˬ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ shuˍ daꞈ ve a shaꞈ k'oˆ ve chi, chi miˬguiˬ hk'oˆ tiˉ k'o ngaˬ hui g'a maˇ hpehꞈ. Yaꞈ hk'aˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ chi awˬ leh meuˇ ve teˇ nyi gaˬ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ yaꞈ la htaˇ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui chiˇ taˆ e ve htaꞈ g'a hkanˍ htaˇ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui ve awˬ ha chi kaꞈ pa k'ai leh, Yeˍsuˆ hk'a shuˍ biˇ lawꞈ ve a shaꞈ teꞈ ve teˇ maˬ htaꞈ ngaˬ hui g'a tuˬ cawˬ taˍ ve yoˬ. Chi ve tiˉ k'o, awˬ suhˍ awˬ shaˍ pfuhˇ a htaˇ ngaˬ hui maˇ g'a hpehꞈ kaꞈ, ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ yaꞈ la htaˇ leh ngaˬ hui chiˇ taˆ e ve htaꞈ g'a hkanˍ ve awˬ yanˇ htaˇ, awˬ tehˬ awˬ na hpehꞈ la tuˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Daꞈ ve kehˬ ve yawˇ g'a hk'a shuˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ teˇ maˬ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ tuˬ cawˬ ve. Chi htaꞈ pa taw, awˬ yanˇ chi teˇ hpaˍ hk'aw maˇ gaˬ sheˍ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui htaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ htaˇ Awˬ ha hpu htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui htaꞈ daꞈ kehˬ tcuh laˇ ve, Yeˍsuˆ htaꞈ shuˍ la tuˬ teˇ nyi le G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui htaꞈ gu te laˇ chehˇ ve, awˬ hk'ehꞈ chi teˇ hpaˍ htaꞈ hpanˍ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ sheh g'aw k'ai taˍ ve Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 12 ka naˉ 1 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, G'uiˬsha ha k'aˉ ve awˬ bon teˇ hpaˍ htaꞈ pa taw ngaˬ nawˬ hui htaꞈ chi hk'e lawˬ hkawˇ ve nawˬ hui ve awˬ to lehˬ, teꞈ chehˇ ve daꞈ kehˬ ve G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve tanˇ tuˬ yawˇ htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ-oˆ. Chi lehˬ nawˬ te keunˍ ve oˉ k'oˍ pui ve awˬ liˇ teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve. Ngaˬ hui ve awˬ to chi teꞈ chehˇ leh daꞈ kehˬ ve awˬ to k'oˆ ve chi hk'aˬ hk'e te g'a ve le k'oˆ k'o, yaꞈ sheh Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve pa taw Awˬ ha hpu te laˇ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve pa taw te laˇ ve, chi ve a shaꞈ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ leh teˇ nyi le le G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui chehˇ-oˆ. Chi hk'e te chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ, awˬ leh meuˇ k'o Hkriꞈ biˇ ve hk'e le biˇ la tuˬ ve awˬ bon htaꞈ G'uiˬsha te laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve yoˬ mehˍ le. Chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ pa taw daꞈ kehˬ ve tanˇ tuˬ ngaˬ hui hpehꞈ taˍ ve pa taw, chi miˬguiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve shiˉ leh ve taˇ pyawˬ pehꞈ ve tzuhˆ ve ha lehˬ tuˬ teˇ hpaˍ hk'aˇ suh ngaˬ hui maˇ k'ai leh, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve hteˇ ve cawˇ ve daꞈ ve kehˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ sheˉ lai ve awˬ hk'aw lo Awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve hk'e a shaꞈ teꞈ leh, G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve tanˇ tuˬ htaꞈ teˇ nyi le le chiˇ aꞈ g'a ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ-a veuˬ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve awˬ lawn k'o, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'a peu-eˬ lehˬ nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw cawˬ ve hk'e, mvuhˇ hpeuꞈ zuhꞈ htaˇ maˇ k'oˆ, taˇ vaˇ kanˉ te htaˇ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve pa taw, chi teˇ shiˉ kaꞈ teˇ nyi peuˬ teˇ nyi g'a ponˬ la leh yaꞈ nyi shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi kaꞈ g'aꞈ mi la peuˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a nawˇ la peuˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve daꞈ kehˬ la tuˬ G'uiˬsha te laˇ peuˬ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ peuˬ. Chi pa taw daꞈ kehˬ hteˇ cawˇ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ puiˉ la hpehꞈ tuˬ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve Awˬ ha hpu k'awꞈ caˉ leh uˉ peunˍ sheh k'ai laˇ sheˍ. Teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ ve kanˉ te ve toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo venˇbaˆ maˇ g'a hpehꞈ tuˬ, venˇbaˆ maˇ g'a te tuˬ Awˬ ha hpu G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve hk'e a shaꞈ teꞈ puiˉ hpehꞈ tuˬ ngaˬ hui geh chehˇ leh ga laˇ-oˆ. Chi miˬguiˬ hk'oˆ a shaꞈ teꞈ htaˇ, miˬguiˬ awˬ suhˍ awˬ shaˍ a loˍ htaꞈ te ve kehˉ G'uiˬsha a loˍ htaꞈ te ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ tcuh laˇ ve hk'e, teˇ nyi le le loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shiˍ mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ kaꞈ teˇ yehˬ le le teˇ g'aˇ le le htaꞈ nawˬ k'awꞈ caˉ leh piˇ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui lehˬ chi miˬguiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ heuˆ gaˇ leh sheˉ lai leh dawˇ haˍ puiˉ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui ve co ha htaꞈ sheˉ lai leh dawˇ law jaˇ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui co ha maˇ g'a sho tuˬ awˬ pon Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aw lo huˉ yeˬ g'a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ha k'aˉ leh gu na laˇ-oˆ. Dawˇ haˍ dawˇ teuꞈ chehˇ ve hpehꞈ bawˬ chehˇ ve nyi ma luˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htawˇ, dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ bon htaꞈ piˇ laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ htaˇ, a shaꞈ mawˇ peuˬ ve chaw mawˇ a poˍ a pi teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma teˇ hpaˍ, yaˇ cuˬ shi hpfuhˇ kuˆ nyi teˇ hpaˍ geh teˇ geh G'uiˬsha chehˇ laˇ leh, loˍ ve awˬ bon chi teˇ ceuˬ le htaꞈ piˇ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui ve yehˬ k'a awˬ hk'aw awˬ pa awˬ e, yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ hkuiˉ awˬ maˉ awˬ hawehˬ haˆ teˇ hpaˍ geh kaꞈ G'uiˬsha teˇ geh chehˇ laˇ ve htaꞈ pa taw, kawˆ tuˬ dawˇ haˍ tuˬ htaꞈ ponˬ leh teˇ nyi ma te tuˬ cawˬ ve kanˉ htaꞈ te leh awˬ bon g'a ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ tcuh laˇ. Yaꞈ nyi te tuˬ dawˇ law taˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ htaw maˇ k'aˉ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, tawˍ ve tsuhˇ ve htaꞈ g'aˇ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, beˬ ve lawˇ ve htaꞈ g'aˇ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, hk'a peu-eˬ te peuˬ g'a hpehꞈ tuˬ kaꞈ ga laˇ ve hk'e, shawˉ pawˍ shinˉ nyi awˬ pon g'a gu g'a hehnˇ ve g'a faˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ hk'a leh gu taˍ hehnˇ taˍ te biˇ g'a hpehꞈ tuˬ kaꞈ G'uiˬsha nawˬ ngaˬ hui geh chehˇ leh sheh yuˬ laˇ-oˆ tehꞈ bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve g'a nuˇ kuiˬ venˇbaˆ htaꞈ kaꞈ nawˬ hpehꞈ laˇ sheˍ. Teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ ve geh teˇ geh G'uiˬsha chehˇ leh sheh yuˬ laˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ htaiˍ hk'awꞈ paˍ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ ve mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˇ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Nawˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ pon awˬ g'aˇ awˬ shaˍ yuˬ tawˆ loˬ. Nawˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˍ cawˬ te loˬ. Nawˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ uiˍ la tuˬ pon, nawˬ laꞈ sheh hk'aw kanˇ hk'a biˇ cawˬ taˍ peuˬ. Awˬ g'aˇ awˬ shaˍ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ hpu shi mawˇ ceˇ yuˬ tawˆ leh, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hpu co caˇ te loˬ. Nawˬ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw lo nawˬ shiˍ cawˬ ve awˬ ceuˬ lehˬ, awˬ moˍ uiˍ la tuˬ nawˬ veuꞈ hpehꞈ ve. Nawˬ ve awˬ bon laꞈ shawnˍ teˇ hpaˍ Yeˍsuˆ awˬ pon yehˬ piˇ sheˍ. Awˬ g'aˇ cawˬ htaˇ co caˇ leh te loˬ. Nawˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ uiˍ la tuˬ pon, nawˬ laꞈ sheh hk'aw kanˇ hk'a biˇ cawˬ taˍ peuˬ. Awˬ g'aˇ awˬ shaˍ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ hpu shi mawˇ ceˇ yuˬ tawˆ leh, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hpu co caˇ te loˬ. Nawˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw lo g'a nuˇ ve chaw hk'a biˇ cawˬ. Yawˇ hui teˇ hpaˍ htaꞈ ga piˇ tuˬ loˍ ve, nawˬ geh lo hk'a cawˬ ve hk'a peu-eˬ loˍ ve chaw htaꞈ ga piˇ sheˍ. Iˉ ve kaꞈ htaꞈ co caˇ leh te loˬ. Nawˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ uiˍ la tuˬ pon, nawˬ laꞈ sheh hk'aw kanˇ hk'a biˇ cawˬ taˍ peuˬ. Awˬ g'aˇ awˬ shaˍ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ hpu shi mawˇ ceˇ yuˬ tawˆ leh, Hkriꞈ yaˇ awˬ